Asung kerta wara duta marisira. Yén sapunika Ratu, durus Ratu malinggih. Wangiang arin Ratu keboiwa mangda sareng Kakang Ida Gajah Mada mrika madeg ring Majapahit. Riantukan kaicén permaisuri okan Ida sané mawasta Ayu Lemah. Durus Ratu. Sing tawah topéng Gianyar paling terakhir jadi. Gianyar lah, waduh nih, Bang. Oh, bangko jangan. Oh, ampura aja ke mana tuh kalah niki. Oh, tinggalin, dia berhasil. Supa, supa. Apa malu? Nah, di sini ya topéng. Wah, ingat, ingat, gitu. Salah. Ayo, 100 cash. Oh, mending. Ada. Uang, uang. Tawang niki cuma mantap dah. My friend, my friend together, I love you too. Ayo. Nah, sira, sira kemudian riko 100 cash. Ah, tuh, benar. Sané malinggih ring rika ring Banten Buange, nénten ja wénten tios Ida Sang Hyang Aji Guru kita, nggih. Nggih. Ah, pang demen nak nepak, pang demen nak ningang, nggih. Panuntunan sami Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Sami punika tukang banten, tukang topéng, tukang gong, pemangku padana, dan lain sebagainya. Jelas? Ah, niki tukang banten sira, sira ngredana sedéréng metu ésan. 100 cash. Héi, sira ngorang dadi tukang banten lagi di dini. Dah 100 cash. Sira mligi nih sambil nutup. Wah. Énggal-énggal. Ah, betul, Pak. Ah, énggal-énggal koné. Ah, melincer koné. Ping kuda ajak cang melincer né? Apa? Ping telu. Telu sastra, telu sastra paling sakti. Telu sastra paling sakti di bumi. Ada luh. Ada bancir. Ada. Ada legan. Ada idup. Oh, angka, angka telu, angka sakti. Ada ajang. Ada ajang. Ada dua. Ada dua. Ada dia. Gelis-gelisan puniki carita kala pangkalan. Wasang dawuh ngandika, sira mangarang Kyai Patih Gajah Mada. Asung kerta wara dura maring sira. Yén sapunika Ratu, durus Ratu melinggih. Wangiang arin Ratu Kebo Iwa, mangda sareng Kakang Ida Gajah Mada mrika mantuk ring Majapahit. Riantukan kaicén permayu yogan Ida sané mawasta Ayu Lemah. Durus Ratu. Ayu tunaning parayatna, ngadon kanang jagat Majapahit. Terus, maring kanang dalem. Ayo. Plapasan Sidakarya. Catur Bija muang Tirta Sidakarya. Saksana. Maring Purwa Désa. Samuakna yang ada di dalam sini kali ngomong dengan Gumarati Betara Iswara. Maduka. Pesan Sidakarya. Maduluran pesolan topéng Sidakarya. Catur Bija muang Tirta Sidakarya. Saksana. Maring Daksina Désa Puyungade. Maduka. Maring Daksina Désa Puyungade Betara Buana. Riwut Sang Sidalem Sidakarya. Nyomia Puyungade kepada Betara Buana. Maduluran tetepasan Sidakarya. Sesolahan topéng Sidakarya. Catur Bija muang Tirta Sidakarya. Asamuakna yayat iki dalam Sidakarya nyomia pengen di Betara Barahi. Maduluran tetopéng Sidakarya, tepasan Sidakarya. Catur Bija muang Tirta Sidakarya. Wamaduka. Ya. Maring Utara Désa Puyungade. Yayat iki dalam Sidakarya semua kena. Nyomia Puyungade. Pangkat Betara Buana. Maduluran sesolahan topéng Sidakarya. Tetepasan Sidakarya. Catur Bija muang Tirta Sidakarya. Mangda lada karya. Sida puput. Sida karya. Tri Tirta. Catur Tirta. Saksana.